let me. So fake, she asked me who I am. She says the views are fine, they miss me. Maybe I could go, they miss it sometime. She says, are you okay? Won't worry about you. Can you forgive me? I hope that you'll be happy. I said, I'm so happy that it's alright. I'm so happy, loving through my tears. So grateful.
Had to know about lost. She got too close, so far now lost. I won't try to find me a better way. She knows what you want somewhere and put skyways up. Don't seem fair on your real world. So rise and find us now. So how can I feel so high? I found that sit back and win. All I was hoping feeling something that everybody gets me anyway. Lying on a bad navigation, the ocean is my own medication. Reach my connection and you'll go away. If you feel what's going on, to skyways that don't seem fair on the warrior world, time to waste my time.
com a obsequi, no vaig a servir-nos, el pòster. També podeu marcar, si voleu. No. Bueno, no marxeu, que encara queda l'hora cañera. Pa los malos, pa los más cañeros. Bé, l'únic que sí que volia dir és que estic molt agraïda a tothom, francament a tothom, perquè no m'esperava pas tindre un resó tan important, que gent de totes les províncies hagin vingut a gaudir... Què dius? De tot el món? Ah, no tardarem. També d'Europa no tardarem. El TV3 demà? Vinga, a veure si és veritat. Bueno, el Segre ha vingut i ha vingut al diari, la premsa, o sigui, sap, potser demà sortim. I ens han fet 2 entrevistes. Bueno, el que deia, que estic molt, no sé, agraïda, tendra, tot el que vulgueu. Moltes gràcies per aquesta vinguda massiva de tots els jocs. Espero que l'hagueu gaudit, espero que us hagi agradat tot el dia, tota la festa que hem muntat amb tot el carinyo. A l'any que ve, el dia 25 de maig, per favor, ja us esteu apuntant la data en el calendari. No vull ni una punyetera festa, no tot complicat. Bueno, i ja per acabar, gràcies als Casino, aquest any hem apostat per tindre orquestra i bueno, jo crec que ha anat bé, no? Ha anat molt bé. Així que quan vulgueu, podeu tornar, Vinga, una foto aquí tots junts. Va, venim. Vinga, nenes.